Semua yang masak di dapur pasti butuh ini. Jangan di skip karena ini tuh harganya lebih murah, diantar pula depan rumah. Gak usah gagal fokus sama bungkusnya ya. Ini tuh bungkusnya udah amburadul dari sananya. Sampai yang ngirim tadi tuh minta maaf karena bungkusnya itu udah pada sobek. Tapi aku bilang gak apa, karena isinya alhamdulillah masih aman. Gak usah komen, minyak aja beli online. Beda 1000, 2000, 500 aja. Aku rela pindah toko. Apalagi itu beda 5000. Udah gratis ongkir, diantar pula sampai depan rumah. Begitulah perhitungan yang aku rasakan setelah jadi emak-emak. Mau gratis ongkir juga, nanti linknya akan aku sematkan di deskripsi ya. Silahkan kalian check out.